Bagwi video tei khainani bagwi hai da ba. Hwnkhe aboni tei support khai tongdi. Aboni phare phare chwng to videos rok khaio. Hai da ba kwbangma jinis khaio. But chwng as a person, ang as a person, chwng as a YouTube family, tam khaiman hinwi uansugwi ang kaisa uansukmani decision je norokno share khainani first time oro bo malaima ba. Aboni bagwi share khainani hinwi norokno tini wngkonai ta. Je chwng to kwbangma hai da ba, chwng to kaham chawi se tongkho, but kwbangma chini borok rok tongo, jeta tamnai chukya, khaimiya, eba khe school ni boi phano paimiya, hwnkhe nangwi tongkha phone, yo, mane tam hwnkhe research rok khaina nango, project rok khaina bagwi phone rok nang tongo, baksa kwbangma ya hai da ba, omo jinis kisa kisa basic chini bagwi khe kisa nang mano hai da ba, kanchwlwi chini bagwi haino wng mano hai da ba, thangka phaikha pai mano, but kwbangma borok ni bagwi hwnkhe abo wngmaya wng mano, thok, mai. Some people, mane borok baksa borok ni bagwi abo si mas maya. Aboni bagwi bahai khe help khaimani hinwi uansukman bagwi tini oro wngkha khe abono je ani YouTube channel o kwbangma borok request khaio do, kisa promotion khai di, promotion khai di hinwi. So ang tamo uansukha amoni hoite bahai khe charity khaiman, fund raise khaiman. Hwnkha khe aboni bagwi, oboni bagwi ang mane decision kisa nakha ang norok kisa chajak, first time norok chajak kha chajak sadi ta do je omo tamnai je promotion khaina muchungnai do, je promotion, just come take video from this side. Je promotion khaina muchungnai aborok just 100 rupees bai promotion khaimanai ani YouTube channel o. But that 100 rupees ang naiya do, 100 rupees collect wngnai do, 100 rupees collect wngnai chini fund, charity fund o, okay, CJD charity fund hinwi wngnai, aro collect wngnai, collect wngwi mas kaisa pore chwng kaisa borokno choose khailainai, maybe any one of you, nongni parani borok jeta nangwi tongmani, o para o mane bwsai kwrwi rok phano wngkha hai da, maximum borok khe gorib wngwi thango hai da ba, help khainai kwrwi. Khe bono kisa sawi nongni help bo nangnai ta, sabo nangwi tongkha, maybe bong nogo wngko nangwi tongkha, tamnai TV phano wngkha, bisna phano wngkha, saimanya bole ang saimanya, gas phano, tei jesa nang tongkha. Hwnkhe aboni bagwi collection khai chwng help da khaimano, boi phano nang tongkha, college fees phano nang tongkha, hai da ba. Hwnkhe abono chwng khailainai, hwnkhe aboni bagwi abo hoite free haino rang sakai to manai, kintu norok bo feel wngnai hanchi ang rikha hinwi. So through promotion, YouTube promotion bagwi abo hoite fund raise khainai ta. Norok o idea no cha chajak bai. Ang khe tin sari gon pay se khai rwkha 100. Thank you so much. Hwnkhe abono ang belai kheno khatungkha o idea no chajakmani bagwi. Tamnai obono ni bagwi help nong nangnai do. Hwnkhe first Bisramganj o phaikha ba, Bisramganj o borok no sanai, please nongni area o do, oro Kila ni borok bo tong hai da, Kila ni borok nongni area o please kaisa borok no naituk di, jeta needy. I know we are making a lot of fun, chwng tongthogo, chwng wngtongo, but chwng simi tongthokma bai wngya ble na. Khoroksa borok aro mai masa eba tong tong, khoroksa borok obo bai. Hai da ba, hwnkhe bono kamsai kaisa da rimano, hwnkhe bwswk khusi wngno. School rok aswk damya do, school ni boi rok aswk damya. Chwng kaisa boi da rimano, abo nailainai ta. So norok please, mairok 1 kg, 2 kg, mairok 1 kg phano wngkha, borok chaima khe no khusi wngla da, nwng santi mano bole thwiphuru bo. Hai da ba, santi khe thwi mano na hai da ba. Hwnkhe chwng to wak tok musuk ya do hai da ba. Phaikha, bo phaio, achaio, bwsa bao, chario, khe thwipai bole, amtwi khe to wnglak bole hai da ba. Hwnkhe abo khe nongno joto request khaio, please nongni parani jeta needy no ano kisa sahodi. Tam borok nangwi tong, hai da ba, boni family bwswk situation hamya, abo kisa norok ano video phano kisa ri rohordi, hwnkhe abo hoite funds request khai wngkonai, obono mane wngkonai ta, abo wng phano family ni phano chubadi hini family khe phunugwi promotion ni rang, o joto transparent wngnai do, je rang joto fully obo aro thangnai. Hwnkhe tei kaisa, so, tei kaisa fund raise hwnkha hwnkhe abo norok to jotono saimano ang Magnesa khaio hai da ba. Magnesa o jeta product, kisi ko agar toothpaste chahiye, toothpaste chini 100 rupees do, toothpaste, face wash nangkha hwnkha hwnkhe, hwnkhe tamnai aro jeta profit mano toothpaste kaisa o ang 10 taka lapano clear sai rwo nongno. 10 taka la, a 10 taka hwnkhe directly thangnai a fund o. So norok jodi ulo future o nangkha hwnkha hwnkhe norok wngkoi mano, ta phano nangkhe nai mano, hwnkhe joto fund hwnkha hwnkhe ang aro wngkona hinwi uansukha. Jeta YouTube ni hoite phaimani abo joto fund aro thangnai o je charity fund o. Hwnkhe abo hoite mane bwkhano tongthoknai ta ang, mane aswk khe sak sak chai tongo do, but tongya da ba bui masa ya tongo, hai da ba. masa tongba abo niji bo khusi manglak hai da ba. Hwnkhe so thank you so much, amo no ang sana muchungmani. Hwnkhe tei kunu add da khaina muchung no sabai gari.